Saudaraku, Mas Bro yang saya hormati, perkenalkanlah nama saya Muhammad Yusuf, Desa Ponggoyudan, RT 4 RW 5, Sindupaten, Kertek, Wonosobo. Selamat berjumpa lagi dengan acara atraksi Bang Yusuf yang ketiga. Bukan sulap, bukan sihir, bukan bohongan, bukan settingan, tapi nyata, dan nyata. Anda bisa melakukan acara ini, tapi resiko ditanggung sendiri. Acara yang pertama yaitu tangan berbulu jarum. Yang kedua yaitu gerakan tubuh berbunyi towet-towet. Mari kita saksikan yang pertama yaitu tangan berbulu jarum. Jadi tangan saya ini nanti banyak jarumnya yang tertempel di sini seperti bulu. Anda akan membuktikan bahwa jarum ini betul-betul tajam. Saya akan membawa kayu dan akan memukul dengan paku bahwa kayu ini betul-betul kayu yang keras. Coba perhatikan. Nah, ini kayu ini adalah kayu yang keras. Nah, ini saya siapkan banyak jarum untuk atraksi tangan berbulu jarum. Ini coba saya tancapkan. Nah, kalau menancapkannya kurang keras, ini jarum akan jatuh. Begitu juga di sandal ini. Kalau kita menancapkannya kurang keras, pasti jarum ini akan jatuh. Nah, ini nanti ini akan tertancap di tangan saya. Coba Anda perhatikan, akan saya mulai yaitu tangan berbulu jarum. Terus terang, jarum ini saya tidak berani menancapkan di gigi saya. Saya tidak berani. Di hidung saya tidak berani. Di mata saya juga tidak berani. Tapi kalau ke bawah ini, saya berani. Di kemaluan juga saya berani. Tapi sayang, istri tidak boleh. Karena nanti dikira kemaluan berbulu jarum. Nah, ini akan saya tancapkan di tangan. Coba perhatikan. Yang pertama, ini jarumnya sudah saya siapkan. Jarum pentul sama jarum untuk jahit. Ini, coba perhatikan kemari. 1, 2, 3. Nah, ini mancap. Yang kedua, 1, 2, 3. Nah, ini kalau kurang keras, ini berarti kurang tajam, bisa jatuh. Ini yang kalau yang keras, nah ini tancap. Terus ini 1, 2, 3. Nah, ini terus 1, 2, 3. Nah, ini kalau kurang tajam jatuh, dan kedalamannya kalau kurang dari 1 cm mesti akan jatuh. Nah, ini perhatikan, coba terus ini. Nah, terus 1, 2, 3. Nah, ini ada jarum untuk menjahit. Ini sudah ada bolanya. Coba ini perhatikan. Nah, ini mancap. Ini juga jarum jahit. Ini akan saya tancapkan. Nah, ini. Terus ini lagi 1, 2, 3. Nah, ini tangan berbulu jarum. Nah, ini yang acara yang pertama. Ini jarumnya akan saya ambil. Kemudian saya akan menginjak acara yang kedua, yaitu gerakan tubuh berbunyi towet-towet. Coba perhatikan ke sini. Saya tidak memakai alat bantu apa-apa. Ini di mulut tidak ada. Kosong. Di tangan nggak ada apa-apa. Di sini nggak ada apa-apa. Ini awal mulanya sewaktu saya latihan pernapasan. Jadi pertama-tama kita menahan nafas ke dalam, kemudian dikeluarkan pelan-pelan. Tapi ada kelainan di diri saya. Setelah dikeluarkan kok ada bunyi towet-towet. Coba perhatikan kalau nggak percaya. Ini tangan saya nahan napas. Ini gerakan tubuh juga berbunyi dari jari ini. Itu gerakan tubuh saya berbunyi semuanya. Saya juga heran kenapa kak berbunyi. Padahal saya tanpa sengaja itu. Cuma gerakan segini saja bisa berbunyi. Nah,
Cukup sekian dari saya. Nantikan atraksi berikutnya. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen di bawah ini. Cukup sekian dari saya. Terima kasih. Tutup.